Кӑҫал ҫуран утакансене машинӑпа таптанӑ тӗслӗх ӳснӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех ытти аварисен йышӗ те нумайланнӑ. Кун пирки паян ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче иртнӗ пресс-конференцире каларӗҫ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуркунне юр ирӗлме пуҫласан аварисен йышӗ ӳсесси куҫкӗрет. Иртнӗ ҫулсенчи статистика та ҫакна ҫирӗплетет. Ҫанталӑк улшӑннӑ тапхӑрта кунне 160 авари таран пулнӑ. Ку ахаль кунсемпе танлаштарсан 4-5 хут ытларах. Ҫулталӑк пуҫланчӗ кӑна пулин те аварисен йышӗ ӳсни халех сисӗнет. Ҫул-йӗр ҫинче 236 пӑтӑрмах пулнӑ, 43 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, виҫҫӗре яхӑн сусӑрланнӑ. Вӑл йышран ҫурри ҫынсене таптанӑ тӗслӗх. Аварисен шутне чакарас тесен чи малтан ҫынсен хӑйсен асӑрхануллӑ пулмалла. Водительсен ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене шута илмелле, правилӑсене пӑхӑнмалла. Ҫуран ҫӳрекенсен вара ҫи-пуҫ ҫине ятарлӑ ҫутатакан хатӗрсем ҫыпӑҫтармалла. Ку тӗлӗшпе республика шайӗнче ятарлӑ программа та йышӑнасшӑн. Ҫул ҫинче инкексем тухасран тата ытти ӗҫсем те ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, фото-видеосӑнав оборудовани валли ҫеҫ кӑҫал 70 миллион тенкӗ тӑкакланнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев.